Le ciel, chargé de nuages noirs, grondait au-dessus du rocher des lions. Chaque éclat de lumière fendait l'obscurité, révélant l'étendue aride de la savane, balayée par un vent qui hurlait comme un appel à la vengeance. Les herbes dorées, autrefois symboles de vie, se pliaient sous la violence du souffle. Le sommet du rocher était devenu le théâtre d'une confrontation inévitable, une arène sculptée par les années d'injustice et de trahison. Simba, le pelage trempé de sueur et de pluie, fixait Scar. Le tonnerre résonnait dans l'air lourd, mais ce bruit n'était rien comparé au battement frénétique de son cœur. Le souffle court, les muscles tendus, chaque fibre de son être appelait à la revanche. Face à lui, Scar, autrefois majestueux, titubait. Sa silhouette, autrefois imposante, était à peine un écho du lion arrogant qui avait usurpé le trône. Leurs yeux se croisèrent dans un éclat de haine et de peur. « C'est fini, Scar !» rugit Simba, sa voix emplie de détermination. Le vent balaya ses mots, les portant jusqu'aux confins de la savane. Ses pattes tremblaient, non de peur, mais sous le poids des années de souffrance, du fardeau de la mémoire de son père. Scar recula d'un pas maladroit, le regard fuyant. Ses yeux trahissaient une terreur qu'il avait longtemps cachée derrière ses sourires sournois. Il tenta une dernière fois de reprendre le contrôle, une dernière manipulation. « Simba, mon cher neveu, tout cela n'est qu'un malentendu. Je n'ai jamais voulu que... » Mais ces mots s'évanouirent dans l'air, étouffés par la tempête imminente et l'éclat des éclairs qui zébraient le ciel. Le visage de Simba se durcit. Le fantôme de Mufasa semblait peser sur ses épaules, sa voix résonnant encore dans sa mémoire. « Souviens-toi qui tu es. » Ce moment, cette décision, tout son règne futur en dépendait. Scar devait payer. Mais comment? En jetant son oncle aux hyènes, devenait-il un reflet de la cruauté qu'il haïssait? Ou pouvait-il, malgré tout, choisir une autre voie, celle que son père aurait choisie, la justice et non la vengeance? Simba serra les mâchoires. Son corps vibrait de la tension entre la colère qui bouillonnait en lui et le devoir moral qui l'appelait à la clémence. Lentement, il se rapprocha de Scar. Son ombre grandissait sous les éclats de lumière. Et alors que Scar tremblait, ses pattes enfoncées dans le sol humide, Simba, avec une voix basse mais implacable, prononça sa sentence. « Pars, quitte ces terres et ne reviens jamais. » Les hyènes, jusque-là tapies dans l'ombre, observaient avec une attention carnassière. Elles avaient toujours été les fidèles servantes de Scar, mais désormais, leur allégeance vacillait. Les sourires en coin et les grognements moqueurs se firent plus pressants. Scar, conscient de l'ironie cruelle de la situation, comprit qu'il n'avait plus de refuge. Il tourna un regard paniqué vers elles, cherchant leur soutien. Mais il ne trouva que la trahison. « Vous ne comprenez pas, Simba est l'ennemi !» s'écria-t-il, la voix brisée par le désespoir. Pourtant, ses anciens alliés s'étaient déjà détournés. L'une d'entre elles, Shenzi, s'approcha lentement, un sourire cruel au coin des lèvres. « On dirait que les choses ont changé, Scar. » Scar, autrefois si fier, fut contraint de fuir. Son pas était lourd, traînant, chaque mouvement un rappel de sa chute. Le rocher des lions résonnait encore de ses pas fuyants, tandis qu'il s'enfonçait dans les terres interdites. Là, sous un ciel toujours aussi menaçant, il découvrit le goût amer de l'isolement. Chaque journée devenait une lutte, non seulement contre la faim et la fatigue, mais aussi contre le poids croissant de la culpabilité qui s'abattait sur lui. Les mois passèrent. Scar, le corps amaigri, le pelage terni, erra dans les terres interdites, un spectre de ce qu'il avait été. Mais avec chaque souffle laborieux, une lueur différente émergeait en lui, une reconnaissance amère de ses erreurs. L'ombre de Mufasa, qu'il avait tant méprisé, hantait maintenant ses nuits. Le souvenir de son frère se tordait en un avertissement silencieux, une leçon douloureuse qu'il avait mis trop de temps à comprendre. Un matin, sous un ciel enfin dégagé, Scar s'approcha du rocher des lions. Le sol était encore humide des récentes pluies, et un arc-en-ciel perçait l'horizon. Son pas était lent, hésitant, mais chargé d'une humilité nouvelle. À son arrivée, les regards étaient suspicieux, les murmures circulaient. Simba l'attendait au sommet, scrutant ce lion brisé. « Pourquoi es-tu revenu ?» demanda Simba, sa voix mesurée mais teintée de méfiance. Scar leva un regard épuisé vers lui. « Je ne demande rien. Juste une chance de mourir en paix sur ces terres. » Simba hésita, observant son oncle affaibli.
Chaque fibre de son être voulait refuser, lui tourner le dos pour toujours. Pourtant, quelque chose en lui, peut-être la sagesse de Mufasa ou simplement sa propre maturité, l'incita à laisser Scar parler une dernière fois. « J'ai fait des erreurs, Simba. Des erreurs que je ne peux corriger, » souffla Scar, couché sur le sol rocailleux. « Mais sache ceci, être roi n'est pas seulement gouverner, c'est porter le poids de chaque vie que tu touches, pour le meilleur ou pour le pire. Ne laisse jamais l'orgueil guider tes décisions. Il m'a détruit. Il pourrait te détruire, toi aussi. » Simba hocha la tête, son cœur partagé entre le soulagement et la tristesse. Il regarda Scar, son ancien ennemi, dans ses derniers instants, et une étrange paix s'installa en lui. Scar expira une dernière fois, ses yeux se fermant pour l'éternité, laissant derrière lui le silence des regrets et des leçons apprises trop tard. Sous le règne de Simba, le rocher des lions retrouva sa prospérité. La savane, nourrie par les pluies récentes, renaissait sous un soleil éclatant. Mais au-delà des chants de victoire et de la paix retrouvée, Simba portait en lui le souvenir de son oncle, non comme un simple tyran déchu, mais comme un avertissement. Il régna avec une sagesse qui transcendait la vengeance, apprenant à équilibrer justice et compassion, tout comme son père l'avait fait avant lui. Avec Nala, ses amis et son peuple à ses côtés, il est prêt à affronter ce qui vient, avec justice, compassion et la certitude que, parfois, même les plus sombres cœurs peuvent trouver la rédemption. Le cycle de la vie, bien que marqué par les tragédies, continuait.